Okay, ha re phetleng bukeng ya ba Efese kgaolo ya botshelela. Ke verse 10. Qetellong bana beso, Tanki bana beso. tiang moreneng le matleng a hae a sa sitweng ke letho. Tswela pele. O ska ba emisa ha ke sa go ema. Aparang dihlomo tsohle tsa Modimo, le tle le tseba ho hlola dihloho tsohle tsa diabolosi. Hobane ntwa ya rona ha e lwane le nama le madi, empa e lwana le baholo le mebuso, le marena a lefifi la lefatshe lena, le meya e bolotsana e sebakeng sa lehodimo. Ka baka leo, nkang dihlomo tsohle tsa Modimo, le tle le tsebe ho tia ka letsatsi le lebe, le ho ema le setse le hlotse tsohle. Tiang ke hona, le ntse le itlamile matheka ka senyepa sa nnete, mme le apere tshireletso ya sefuba, e leng ho loka. Maotong a lona, le rwala mafolofolo a efang kgedi ya kgotso. Ka hodima tseo tsohle, le tshwara thebe ya tumelo, yeo ka yona le ka tsebang ho tima metsu yohle e tukang ya bolotsana. Rwalang heleme ya poloko, mme le tshwara lerumo la moya, e leng lentswe la Modimo. Le rapele ka moya ka mehla, ka merapelo yohle, le fa dimehela teng ka tiisetso yohle, mme le rapelle bahalaledi bohle. Le nna le nthapelle. Amen. Le nna le etse jwang? E ne le mang ya tjhong jwang? E ne le Paulos ya kere. Haeba Paulos o tsebile hore a re le yena a rapellwe, hona ho bolela hore le lona baruti ba lona le tlameha le etse jwang? Ke kopa re kwale mahlo ke rapele. Ntate wa rona lentswe la hao ke lena e tlotlise ka lona motsheareng wa letsatsi la kajeno re phele ka lebitso la morena Jesu be jwalo. Amen. Mona Paulos seo a se hlokomedisang kereke ke hore ha le se le dumetse Modimo, le se le tlile ho yena, tiang nthong eo le leng yona ha jwale. Le sile dintho tse neng tse le di rata, le sile bophelo ba sebe, le sile tsohle tse neng di ka tsa lenate fela, esita le tse neng di se di sa lenate fele. Ke lona bana le mona, tiang ke hona nthong yena yeo le dumetseng. Jwale ketso yena ke ketso ya ho tla ho Modimo yena ho pholoso. O re tiang moreneng le matleng a hae a sa sitweng ke letho. Sena se re ho tia moreneng ke ho etsa ketso ya ho ema boteng ba Modimo, o sa sisingwe ke letho, esita le ha e ka ba ntho eo e ratang ka ho fetisisa. Ha e papiswa le Modimo, e fetwa lefela la mafela. O re Paulos, tsohle tse neng di le molemo tseo e neng e le moruo ho nna, o re ke di fetotse dithole ka lebaka la ho tseba Kriste. E leng hore ntho ena ya ho tseba Kriste e entse hore ke mo kgomarele hoo tsohle tse neng e le maruo, e le molemo, e le matlotlo, ha di papiswa le Kriste ke di behelang ka thoko. Taba eo ke ho tia moreneng. E re Bibele ho lehlonono ba shwelang moreneng ho tloha ha jwale, hobane moya hore ba tla phomola. Ho tla phomolwa hobaneng e sa le ba tsamaya ka hara ntwa ya hore ba be kgahlanong le maikutlo a bona, ba be kgahlanong le ditabatabelo tsa bona, ba tiise ho seo Modimo a se hlokang. Hallelujah. Ho tia moreneng ke hore batho bohle ba re nthwena
ha e lahlwe a se ntho o sebetsa ebe o ema o le mong hore e a sebetsa. Bo Shadraka le bo Meshaki le bo Abednego ha ho thwe ba khumamele setshwantsho, ba hana ho khumama pela setshwantsho, ba tiisetsa ho khumama pela Modimo. Ha ho thwe ba kgelwa mollong, ba re mollo kapa no mollo ho tloa nthong ena e re leng ho yona ha se mo re tlo tloa. Le haeba ke se re lopolle ka ra tsietsi ya mollo, re keke ra tloa, re tlo tswela pele ho tiisetsa ho yena. Morena Jesu Kriste go hlonolofatsa, re tlo tswela pele ho tiisetsa ho ba ho yena le haeba ho so thwa re bone topoloho ya hae. Jwale o re morena ka lebaka leo ho tla tsejwa hore haeba ho nnile ho haeba le ba tloelang ka lebaka la maemo e kangana a tlokotsi, rona ho tla tsejwa hore ho bana le banna ba ileng ba kena, ho tla tsejwa. Jwale e re qetellong ya moreneng Paulos ho na le dintlha tseo a tlang a ntse a bua ka tsona morao mane. Ha se a qetella taba tsa hae, ha e bue mehleng ya ho qetela mehleng ya bofelo. Ha bua taba tsa hae o re in conclusion, taba ya ka ke ke buile ditaba tsena kaofela tse leng bohlokwa, empa ha ke qetella elang hloko karolo ena skebe la suta na le pine reng ke tla itshwarella e reng ke tla etsa wa ke tla ka pare ke tla dula maotong a Jesu. Yes, ke tla dula a Jesu, ke tla dula ka Sesotho. Jwale o re tiang hona moo le skebe la etsa jwang la suta. Motho ha ka bua a bua re ke a qetela ela hloko ntlha tseo tsa qetello di jere kakaretso ya se wa neng a se bolela, di jere mokotaba wa ntho eo a neng a e bolela, di jere ditaba tseo la ha o no ka lebala tse ding tse ka hodimo tsena tsona o sa lokeleng ho di lebala. Modimo a khotsa ga hlonolofatse, ebe o se a re le matleng a hae a sa sitweng ke letho. Taba ya matla a Modimo a sa sitweng ke letho e bolela hore le batlane le bokgoni ba Modimo bo ka tsebang ho etsa dintho tse ka etswang ke Modimo fela, le batlane le diphiri tsa Modimo tse ka fungwanwang ho Modimo fela e seng batho, le batlane le dipatilweng le matsete a lokiseditsweng ba tsebang Modimo ao ho se mo a ka fungwanwang ka ntle ho Modimo, le batlane le boleng ba Modimo boneng bo etsa lehodimo le lefatshe, le tshwanelle hona mo le skebe la kgathala, le batlane le letlotlo le jerweng ke ho dula ha lona moreneng hobane ho a patala. O re ho marutuwa ba morena Jesu dula mona Jerusalema le skebe la tsamaya ho fihlelletse le tlatswa ka moya, skebe la tloa ho fihlelletse moya o e bateng. Jwale o re qetellong bana beso ya ditaba tsohle tse ntseng ke di bua le lona tse leng bohlokwa, ho na le ntho le sa lokeleng ho emisa tia moreneng. Na le batho ba tsebang hore ba tsamaye le rona e ka kare ba dumetse Modimo athe ke dinoa, mosebetsi wa bona ke o khaka ha ntse re haha, mosebetsi wa bona ke o khaka. Jwale Bibele mona Paulos ina go ekare o ntse re hlokomela mekala ha le ntse le mo ho Modimo mo hlokomela mekala e ka re o ntse re hlokomelang diphokojwana se keneng mahareng a lona ho khala sentseng se hawa. Jwale re tia moreneng le matleng a hae di setsang ho dula boteng ba Modimo, skebela nyakalatswa ke ho dula fela le batho ba lokileng mara ba senang matla.
o re le ele hloko le matla a modimo a sa sitweng ke letho a be ho lona mona ebe o sa re monna bitswang Paulos nka etsa tsohle ka Kriste a mphang matla ha ke tsebe na ona thula le leng mara o sa re nka etsa tsohle ka Kriste ya mphang matla jwale o tutse moreneng jwalo ka hoja ha wa lekana o re ha ke tlo phomola mara hona le dintho tseo ke tlo di etsa ha ratse ke tlo di etsa tse thata ka ho fetisisa ha ke tla ke di lebile ke tlo di jwetsa e re ha ke e bona ke re he wena nna nka etsa tsohle ka Kriste ya mphang matla o bo so re le wena jwalo ka monna Davida a re tau e shwele bere e shwele le wena o tlo ba setopo ka jeno o tlo ba setopo ka jeno e ka re Paulos o na bua a tadimile taba eo neno a ile ke tla ho wena ka lebitso la Jehova wa makgotla o sa re nka etsa tsohle ka Kriste ya mphang matla hobane ka nako nngwe e hlile re ka mehlwanyane je banna ba neng ba rongwe ho ba o hlwela naha ha ba khutla ba lla banna ba mo ke di hanyatha bana ba anake ba ba tinya lefatshe lona le nonne magilo shwela teng a manga matlotlo a rona a beuwe ka mara dithaba tse sa sisinyeheng a beuwe ka hara territory ya diratsa rona a behilwe mo diratsa rona di itseng ha ka hatisa lodu mona e chaile ke mo ho beilweng matlotlo a rona modimo ka nako nngwe wa beile mo ka bona hobane a batla hore bao a ba tshepileng ba exercise bokgoni ba bona ba be se ba ya ka sebedi ba tadime boemo mare ba jwale ba re ka hodimo ho boemo ho na le modimo ya bileng teng pele ho maemo a ba se ba ema jwalo ka Paulos ba re nka etsa tsohle ka Kriste ya mphang matla haleluya qetellong bana beso diang moreneng le matleng a hae a sa sitweng ke letho ebe ha se a tloha e ka gore ke na le lebaka la ho bua tjena lebaka ke lena ha re phela lefatsheng re ntweng mme jwale ntwa eo ha e lwane le nama le madi ntwa eo re lwanang ha se ya nama ha se ya madi ebe o se a re e lwana le mebuso le marena le meya e bolotsana e lwana le marena jwale lona dula moreneng o moholo ha le qeta ho dula moreneng o moholo le be le boela hape le tiise ho sebetsa ka thata ho dula le matleng haleluya le tswele pele ho dula le kae le matleng jwale ka lebaka la hobane nako ya rona e nyenyana ke batla ho le bolokela nako ke batla ho ya dinthong tse simple o bua ka dibetsa o bua ka tsona dibetsa tseno ebe o sa re above all tsebe na ke temana bokae ebe o sa bua mo e buang ka helmet ke temana bokae ke temana 17 ke kopa motho e mong a e bale ka Senyesemane ke temana 16 alright e fumane ka Senyesemane ke kopa re balle yona na le karolo e ke e ratang mo above all taking the shield of faith. Okay ke batla re tsamaye ka yona jwalo moruti wa ka
ha ntse a bua ka tsona hore re lwana leng ho etsalang ha ke re ke itse ha ke sa tla mo ka lebaka la nako o se a re re nkile ho thwe keng shield of faith re nkile thebe ya tumelo ka bokgutshwenyane ha re le mona re bonahala ntwa ya rona e lwana tjena ntho di tharo ha ke ntse ke nepa temana ena tse re sa lokeleng hore re di siya morao ha re ya ntweng ya pele ke thebe yeo ka semoya e bitswang tumelo e le go tumelo ha ile siyo go motho ya le moreneng motho yo ha ana thebe ha sireletseha hobane mosebetsi wa thebe ke hore ha ke tshwere dipetsa di kena le mona ebe di sireleditse mmele ke mosebetsi wa thebe mme mesebetsi ya thebe bolelele ba yona mehleng eo e hlene e etsetsa hore e sireletse mmele kaofela e sa lekane le ena ya rona Basotho bane re bohlale re ka tseba ho thiba le rumo tjena ka ha ke go e hlokomela jwale motho ya senang tumelo ho modimo wa hae o sa tsotele hona ke ka boemo bofeng o jwalo ka motho ya robetseng ka ntle dithunya dihoba ha re tswele pele moruti wa ka wherewith you shall be able to quench all the very darts of the wicked. Mosebetsi wa yona go thiba mello metsu ya satane ntho engwe le engwe eo satane a re hlaselang ka yona mosebetsi wa thebe ke hore ha dintho tseo di fihla ho yona mona e be di shwella teng ke tumelo e leng hore ha o le mofuta wa motho o tumelo ya hao e sa tiang ho lekana e tetemang modimong o tsietsing bophelo ba hao ha bo ya bolokeha a thijwa le re lefatsheng la ntwa tswela pele mohlanka morena. Verse 17. Yes. And take the helmet of salvation. Re nke heleme ya poloko masole ha ya ntweng banna ba dipalami ba dithuthuthu ba di ba esekele ha ba ya ntweng ba rwala helmet ba rwala le karapa le sireletsang hloho sefuba se sireleditswe mmele o se o sireleditswe ho setse hloho jwale ha o rwetse heleme ena ya poloko hloho ya hao e leng karolo e thaketwang ka ho fetisisa e bolokehile jwale ha re tla tabeng ena ya heleme ya poloko ke batla hore ke re ho wena make sure that you have not faked salvation. Etsa bonnete ba hore ehlile o pholositswe moruti wa lona ke kokwe ne na re he wena monna he jwale ke ne ke re he wena monna ya boetsisa ba etsa bonnete ba hore o pholositswe make sure so ina mona motho ha o pholositswe bona ha se sure na ho etsala hela make sure ka o trapa matemong hantwa di hoba o mamrutu utswile satana ona mohlasetse ho ila yona sena modimo na sa le bona jwale ke re ho wena etsa bonnete ba hore ehlile o pholositswe hobane ha o sa pholoswa hloho ya hao e fela so le bone le sole le ya ntweng le sa rwala le karapa ke re le bana ba so fela bana ba maponesa na ga mpolesa ha o ntweng ke re ebile o sa uwe ho tu hua thibelleng ho lo thijwa rona go re batho fela ba sa thunyeng le ho thunya thole ba kgetse makarapa o ya ntweng jwang o lo pata mafatshe ebe o thunya sera nako yo hloho ya mfatshe e bulehela sera o lo lwana ntwa ya moya jwang o se shoka pholoso ya hao. Make sure gore o pholositswe ka
ka re wena ka mona re qi hore ihle ntho ena e ntshwere. Hallelujah. Ya ho qetela moruti wa ka. And the word of the Spirit, which is and the sword of the Spirit, which is the word of God. Le sabole ya moya e leng lentswe la Modimo. Ke ka ho kana go nngwe e reng ha maemo re kopana le ona re ipuele yona temane ena simple. Nka etsa sohle go re ya ba ka re nka qapa pina e re nka etsa sohle ka Christian Phammatla. Come what may, hobane nka etsa sohle ka Christian Phammatla. Come what may, because lentswe la hae ke matla a rona. Come what may, because ka maqeba a hae ka matetetso a hae re fodisitswe. Come what may, hobane matla le lentswe la hae a bohale ho fetisa disabole tse leuditsweng ka nqa tse pedi. Ha Satane a hlasela ka nako nngwe re betsa ka lentswe. E re ha o le ho bea nto go Jehova ke qhoboshiane ke poloko ya ka. O bue mantswe a rena nka tshoa mang, nka thothomela pela mang, hobane yeo ke mo sebeletsang ke qhoboshiane. Ha Basotho ba tadima thaba bosibu ya bolloi e le qhoboshiane. Ya ba ka re ba e tshepa maka utlwa hobane e ne ba thaba bosibu ba ne louwe. Rona re sebeletsa thaba e sa sisinyeheng fela e ho sena bolloi. E se re Bibele ba itshepetseng Jehova ba jwalo ka thaba ya Sion e kekeng ya sisinyeha, e kekeng ya sisinyeha. Empa bona ba jwalo ka thaba e kekeng ya sisinyeha. Ha di thaba di ba tela hare ho sa tsebana hore na bophelo bo tla hlahisa phunyeletso kae. Ho the ba ho bona ha tshireletso ya sefuba e le teng le ka supa ka yona ka tumelo. Thaba di tla suta di wele lewatleng. Ha tumelo ya lona e ka ba nyenyane jwalo ka peo, ha le supa ka yona thebela ya makatsa. Ha o supa ka yona o tshepile yeo modumetseng, yeo o dutseng ho yena. Ha o supa thaba di a suta, di a suta. Ha o supa ka yona hore wena thaba suta e be ya suta. Diabolosi le ha tlisa maemo, ha o tseba hore o dutse ho Modimo, o tseba hore o tile matleng, o tseba matla a Modimo e seng faith. E mamela ho na le matla a Modimo a bitswang matla a maholo. Ha o jere matla ao o le karabo teng ba hae. Come what may. Ho suta ntho tse ke sa tsebe na di suta jwang. Ha o sa tsebe nna ke a tseba. Ba mo tseba Modimo eo ba tseba. Monna e mong ha ya ntweng o re Modimo sera seo se seholohadi ka nnete re a se bona, ebile se a bonahala hore se matla haholo, empa mahlo a rona a tadimile wena. Ntho tse ding ha o di bona di le kgolo di le mane di hloka ho tlose leihlo la hao teng o so tadima hodimo. Ha o qeta hore Jehova ke tshepo le qhoboshiane ya ka. Goliath ha o so hlolwe ke ntwa wena, o na le CV ya bahale, o na le CV ya ho hlola dintwa, ene bohle ba e tseba le morena wa ka wa tseba hore o mohale. Mare nna go tseba ke tseba mohale wa bahale yeo o ntseng o roha ka makgotla a hae, yeo o ntseng o roha ka sesole sa hae, ke tseba yena. A ba se a re ka lebitso la Jehova wa makgotla ka jeno e tjhaile ka wena. Mamela, ho na le dintwa tse
hlotseng batho ba kgale, tse hlotseng bahale ba kgale, tse hlotseng le batswadi ba rona, tse hlotseng baholo le baruti ba rona ba bang ba tsa bona di ba hlotse. Mare e re ko jwetse e ka nna ba Modimo o beile mo ho tlo dia giant. Ha senatla sewe mo leng hona teng, hobane o kenwe ke senatla sa dinatla. Re na le Modimo o sa hloleheng. Ha Satane a re ho fedile, ebe o re ya senang qalo le qetello o tla intshetsa pele, hobane yena hana qalo hana qetello. Mo motho a reng ho fedile, mo motho a fihlang qetellong o ntshetsa pele, hobane ha se ngwana motho o raitse leshano, ha se ngwana motho o raitse leshano. Ka nako engwe re lokela hore re ditabeng le Modimo, fihle o kene ka moreng ya hao o re Modimo ha ke go a hopola ke ngwana hao, o bo mo jwetse hore nna ha ke na sematlana se tswang ho bongakana ka hetla. O bo mo jwetse hore ke re kenya ka mohutu wa ka hampha le ha e se ka ba. Hallelujah, hallelujah. Hampha le ha e se ka ba, o itse ke fuwe lebitso. Jwale lebitso leo o itse mangwele ohle a tla khumama. Thonyeye ke tshwereng maleme a tla bolela hore ei o tlile ka morena wa marena. Ebe ha o fihla hore diabolosi a ka se thabe ka nna o le teng, a ka se thabe ka nna ke le ngwana wa hao. Ebe hore ka lebitso la Jesu wa Nazareta ha o etsehe se ka etswang ke lebitso la Jesu. Ene ha o qeta ho phatlalatsa hore le yona ena lebitso la Jesu le na le bokgoni, o tadimane le moleko wa hao hore wena Jesu o na le bokgoni ba ho suthisa sutha. Wena Jesu o na le bokgoni ba ho suthisa sutha. Ha o qeta ho tjho jwalo, o bo tsamaya ka sebete, o mo faganya, o entse Modimo. Ka nako eo ha o sheba o thole ntse le thaba e meng, o bo o entse Modimo. Jesu o roha ka sefate hobane se sa beha ditholwana. Ha qeta o se rohaka, ha ba ntse ba tsamaya ba se hetla, ha se so ntse se le setala. Mare Jesu o re e tjhaile, e tjhaile. Maemo a mang a jwalo, ha o qeta ho rapela re ke ntse ke le teng, ha o qeta hore amen o no ka ho tla ntse ke le mo. Mare tsamaya leeto e phapanyetse ke ntse ke le teng, o tsamaya e tla re ho ba o kgutla. Tumelo tsa thapelo ya hao di tla hlahela o fumana ho omeletse. E ka re Modimo a ka omeletsa maemo ana ka lebitso la Jesu, a heletsa dinatla ka lebitso la Jesu, hobane re na le Modimo o moholo. Ho na le batho bao e leng bantwa tsa bahale tsa semoya. Ha ntse ke bua tjena, ho na le moya o manganga o ntso tsoa ka hare. Na le batho ba mona ba sa give upeng ha bonolo, ho na le ntho e ntse tsoa ka hare. I wish o ka ba karolo ya motho eo o tadime dintho tsohle tseo di shabileng. Ha o qeta ka pelong ya hao no re di a shwa, o re le yona ena ya shwa, le yona ena ya shwa. Hobane ntho ya pele eo diabolosi a e etsang, ha o thwe ke heleme ya poloko e dulang hloohong, it's because Satan ha ka o athaka kelellong, a o hlola ka moo e tjhaile. Moneno bosibu le motse ya rona re mphe monna, mphe monna, mphe monna, a batla ho ipontsha hore ke senatla. Le bone papadi ya wrestling, ha ba lwane fela ka o jwetsa go tsatsing lena ke tlo o trapa, tsatsing lena tjhaba sena se mona se tla bona hore o ntho e se le ya motho.
ha o monna o mosadi ha ke re hlokomela ebe ba tshojwalo ba bua ntho tse thata ba rohakane ba bua ntho tse thata ba bua ntho tse thata ba bua ntho tse thata ha ba qeta ho bua jwalo ebe sera se atla le sona se bua wa ntseng ba etsa ke hore ba qale pele ba o hlole ka mona ho ya ka hona polelo tse matla ke tsamaya. Make sure hore wena you are really born again, because ha o sa tsebe taba ya hao le modimo o tla o ja ka kae and ha qeta ho ja ka mona e tšhaile ka wena hobane ntho yena ha e qeta ho fela e ya mathebe a le nkutlwa Bibele re motho o dumela ka pelo re a etse jwang a bolokehe ebe re hore a bolokehe o bua ka molomo hore a bolokehe o etsa jwang o bua ka molomo jwale ha qeta o bua ka molomo poloko e hlahile ha qeta o bua ka molomo poloko e kae e hlahile o dumela hobane kelello ya hao le moya wa hao le tsohle di dumela so ha o ka wa hlolwa ka mona e tšhaile jwale modimo re elang hloko seo le se fumanang o re modimo elang hloko hore le na le tumelo e re bebe le tumelo ha e le siyo motho a se ke a ba le tshepo ya rona le ntho a tla e fumana ho modimo o lebale ha tumelo e le siyo ebe e se e re bebele hana ke ntla e fenya ho qetela aibo le lebetse bala ntho le tshwereng ka matsohong lentswe la modimo ha ke re na le ba mona bao bibele ba e tjhakelang o enka ha ya kerekeng ena e ka fonong o e bala ha o thare beleng kae kae ha tsebe bona e hla testamenteng e ntjha kapa e hla testamenteng ya kgale motho ya shileng lentswe le le ka hare ho yena ka mo o boima sa rapela ke heavyweight ha tsama mono le ba demona go ha tsama heavyweight champion ke ma motho wa fetang ba fumana o shire lentswe ha o bua lentswe le hlabe ha o bua polelo o hlasela satane e thapelo ya ngwana modimo ha e lokele hore be thapelo e mild e ka nka go no ntse o rapela motho ya sa tsebeng modimo tlamehile ha o rapela hore ka lebitso la Jesu mademona ohle ka o fela ferekana Jesu o re le ntse le batla mang ba re re ntse re batla Jesu wa Nazareth ba re o ke nna ha re ke nna yena matla polelo ya hae a dia bohle ba neng ba tlile ya ba ke tsietsi a tlameha hore a theole di voltage hobane mona mo aneng a le gona teng o na jere mollo o makatsanang e re ko bolele re boleletse dibetsa tseo re lokelang ho lwana ka tsona mare ngwana wa modimo ya tsebanang le modimo o tlameha hore a tsebe hore matla modimo a leng ka hare ho yena ke matla a neng a tsose Jesu bafung matla a modimo a phelang ka hare ho rona ke matla a neng a mo jare a ya lehodimo matla a modimo a leng ka hare ho rona ke matla a tshepiso ya mehla ya bofelo e re le tla fuwa matla mohlamoya a theoela modimo lona ha le re bona re le je kana kwa ngwe satano o ya anyaka le ka maphelo a rona batho ba be ba bona hore satane e hlile wa re drapa mamela ke nako ya hae ka ra le bala la bolo hona le team e hlolang hona le e hlolwang kana kwa ngwe rena taba le rona ha e sa le o tribolo ha kae ka ra le bala la di face hona le go batho ba o tlane ho tlano e mong a tlo hlola mahlo a le makana a go ruile dinko di dutla madi
a le disene meto ba ntshitse hobane sega se tla ba ha se no bapala le wena se tla o etsa jwang se tla o phantjha ke re mare e re Bebele ya tiisetsang ho isa qetellong ya tiisetsang ho isa kae qetellong e re round ya o qetela ha e fihla motho yane ya dutlang madi motho yane ya disene motho yane ya kwaleile mahlo a be a o tla sega a se phantjha se wela fatshe ebe ho phamiswa motho ya disene gale kupa mare matla re a jereng ha se matla a surrenderang busa bo Samson ba ne ba le ka ra tronko ha ba tswela ka ntle a itshwareletsa ka pilara a re modimo mahlo a ka seng a tswile letsatsing la ka jeno boela wa phethetse hape a tshwara pilara ya mohao a hweletsa ho modimo le hodimo is the high sisila a utlwa ga khutlile matla a utlwa ga khutlile matla a go re a khutlile matla a go re a khutlile matla a go re a khutlile matla it's a high tshwara a utlwa re ke a hiletse ana ke le bolelle ke mpa ke tsaba le matsa nka hiletse ya ba ntwintse hilia mahlo a tadimile ha senatla se neng se fetoile se tshehisa se hilitsa le ho bolaya badireng ya ba o ntse ho hilia isa ho ntse ho hilia ya ba le Satane maleng hona teng o itshwere hlorna ke manya bolayang batho bana ya ba e ka re ho hlale ntsuleng Samson o sa tswile ho lokela hore tsatsing la ka jeno ho hlae batho ba ka reng yes o teng Satane re mmone mare modimo wa rona ke modimo o sa hloleheng a re bone diphantjhe tsa hae re na le di-blue eye tsa hae mare matla ao re a jereng a ya iphetetsa re jereng e ya gutla e ya iphetetsa modimo e re tsamayang le ena a hlaise bagale ba semoya ka re o kereke yona ena a hlaise bagale ba tla ema e re ha batho ba fihla ka mokala ba re ka lebiso la Jesu ntlo ena e a tia ba re ka lebiso la Jesu e a ema e a ema e a ema e a ema halaboshi la rokoboshi la rokoboshi o hloka la modimo ya tlo hlaisa batho ba tla ba bobola e re ha batho ba ntse ba re ho etsalang ka bonyo e ba o komantse ba shapa ka hameng a thi batho bana ba bua puo e kang e mebinwa ke mosadi ya hodile mme a nna ngwana le siyo ba re e chaile Penina a eme mona ntse a tsheha mme no ntsa bobola moruti ya ba Afrika re eno no le jwala botayang haholo hlokela batho ba ka hlang jwalo ba sa buing haholo mara ba tla le modimo ka lebiso la Jesu ba ne ba re ka lebiso la Jesu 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 a Satane a batla ho sebetsa ka thata a ntsa setini ka hara tse ding ebe hona le a reng ka lebiso la Jesu ebe setini se a hutla aba lekanya hore yena ke heavyweight e re halata ya mong a le go a mohula ebe hona le ya bobolang khone mana ka lebiso la Jesu ebe wa hutla thodi buela madulo a re ha re sa tseba re etsa jwang a go re ke late yane ya sa lapele ka khone ka mane e re ha fihla mo tshwara ho be le a reng ka lebiso la Jesu ka lebiso la Jesu ebe thodi buela madulo ke hloka banna le basadi tshonya o ketela ba tla re modimo re hlaisetse ho be le ba bonang e re ha Satane a tshwere motala ntsa hiletse e mong a ba sa bone a
a shoot ka target. Hela dinatla hadiwe modimo wa rona o sa le teng. Monna bitso David ha ya ntweng o re modimo na nka ya ntweng nna ka lo hlasela o re ke batla o tseba rona o na le nna. Modimo re ha re fela o yeme mona sefateng ha o kwa sisisie o tsebe se ke le teng. Alu kwa tsisinyo ho yana tsebang hore modimo wa rona o se a le teng, o se a le teng, o se a le teng. Ho na le ba tla thunya ba o tla target ba sharibosh ba di ba rekoboshaba rokoboshaba bo rakababoshi la rokobosh luabo rakababo ila rakababo. The devil is a liar. We shall survive. Kalibiso la Jesu wa Nazareta. Usagala batho ba ka ema e monga potetentena batho ba motsona ba ne ba go waloya e be ntsa re nka etsa tsohle ka Christian Phammatla letsatsing la ka jeno dinatla mmuso wa lefifi di awa kalibiso la Jesu di awa di awa Yawa, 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 Yawa. Rina le modimo o phelang. Yawa, rina le modimo o matlantwe. Lebitso la hae ke ya le teng, o se a le teng. Hadiwe dinatla tsa mmuso wa lefifi. Haneba iraboshe la babo shaka la babo liwara babo shibara lekere babo shibabo hola babo shibara babo shi hali bashi ina babo shi hali babo shar liwara babo hola babo shi hola babo ri la babo babo ri Rababosha, Rakababosh. Modimo ya tsaka sebaka sena modimo wa rona o sanete modimo wa rona o sanete modimo wa rona o sanete ala boshi ala karababo urababa rokosha ruababo reya rababa rokobosh This is your day to be empowered to another level. You bakerabo shabo. Hallelujah. The devil is a liar. He can never wonder what we Marika Jeno, Mudimuya Zantencha, Mudimuya Zantencha, Mudimuya Zantencha,
modimo o etsa ntho e ntjha, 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 modimo o etsa ntho e ntjha. Moya o halalela moteng magareng a rona, moya o halalela mosale teng, moya wa Jesu o teng, moya wa Jesu o teng, moya wa Jesu. lebitso la ka ke Jane Thabang Mosraiso, jalo ka ise ke tshilo re tswa tshebeletsong eo ya Kingdom Agenda in Christ. A ora ntho e nngwe re iphusang lefatsheng lena, re phusha agenda ya mmuso. Batho ba phusha di-agenda tsa bona ka ntle ka bona Mosraiso. A o bona batho ba tsoa hoseng motshehare mantsibua, ho na le agenda tseo ba di phushang. Le rona re phusha agenda ya mmuso wa modimo. So kopana le rona re sebeletse modimo mmoho le wena, re phusha agenda ena ya modimo re le a mmoho, re hokahane, re re a kwana. Tshebeletso ya rona e kenella hona mono Village Gate, mo mmile wa Naledi le wa Hatsosane di a re wanang teng. Speed hump mono e ka onka tsela yang Hatsosane hona mono ke batho ba bedi fela ha o tloa junctioneng eo ya Village Gate, o tsenela right e ka ka o ya Montimposo Primary. Ha o keta o kena mono ta o kwasetse di duma sekolo mono se botsa fela na sekolong se kae se bitswang Elevations High School, ke sekolo sa rona hona sebeletso mo Mosraiso. Ha re kopana le wena sonta se seng ka hora ya 10 hoseng. We are pushing the kingdom agenda. Ya Christ.